Mantarlar tıpkı bakteriler ve virüsler gibi dışarıda bulunan mikron düzeyindeki boyutlardaki canlılar aslında. Bunlar bazen koloniler oluşturarak görünür hale gelebilir. Normal çıplak gözle görebiliriz. Ama çoğunlukla göremediğimiz boyutlarda toprakta, havada, hatta şu an avuç içimizde bile sporları bulunan bir canlı türü. Aslında mantar bizim kendi floramızın, bazı mantarlar diyeyim daha doğrusu, bir parçası. Tıpkı bakteriler gibi bulunması gereken bir şey. Ancak kişide bağışıklıkla ilgili bazı bozukluklar olduğunda, işte HIV/AIDS gibi, kanser kemoterapi gibi, işte lösemiler gibi durumlarda ya da kontrol edilemeyen bir diyabet olduğunda, hücreler fonksiyonlarını yerine getiremediğinde savunma hücreleri, bu mantarlar hava yoluyla bizim akciğerlerimize yerleşip ya da burnumuzun içerisindeki sinüslere yerleşip ya da bazen kan yoluyla akciğerimizden tüm vücudumuza yayılarak bazı enfeksiyonlara sebep olabilirler. Aslında kendisinin böyle direkt spesifik sadece mantarda olur dediğimiz bir akciğer enfeksiyonu durumu yoktur. Aynı diğer enfeksiyonlar gibi geçmeyen öksürükler, balgam, balgamda belki bazen siyahlık ya da çok beyaz, pamukçuk benzeri bir görüntünün oluşması, aralıklı ateş atakları, mevcut antibiyoterapiye rağmen düzelmeyen bir enfeksiyon kliniği. Çünkü antibiyotikler biliyorsunuz bakteriler içindir. Mantarlar için ise antifungal, antimantar ilaçlar kullanılması gerekir. Ve hastanın kliniğinin bu şekilde tedaviye rağmen kötüleşmesi, altta da özellikle bir bağışıklık yetmezliği durumu var ise bizi mantar enfeksiyonu konusunda düşündürmelidir. Mantar şu şekilde solunum yoluyla tabii ki vücudumuza nüfuz edebilir. Akciğerlerde altta yatan kavite oluşumuna, yani oralarda boşluk oluşumuna sebep olabilen bir yapısal bozukluk varsa bu alanlarda yerleşip bağışıklıkta da bir zafiyet bulduğu anda buralarda üreyebilirler. Ve bunların tedavisi bazen zordur ve hayati tehlike de oluşturabilir. Zaten hepimizin ortamında var diye konuşmuştuk, ancak bazen rutubetli yerlerde yaşamak mecburiyetinde kalabiliyoruz. Yani evlerimizin duvarlarında siyah küfler oluşabiliyor. Bunlar bizim için hastalık oluşturucu mantarlar ve tekrarlayan solumalar esnasında bunlar akciğerlerimizde, hava yollarımıza da inebiliyorlar. İkincil olarak bazen mantarla çok kirlenmiş kıyafetlerin giyilmesi ya da kullanılması yine bağışıklık zafiyeti halinde kişilerde mantar enfeksiyonuna sebep olabiliyor. Ya da bağışıklık zaten düşük olduğunu bildiğimiz bir kişinin toprakla ya da mantar konusunda rutubetin olduğu bir yerde bulunması da basit bir şekilde de hastaya hızlı bir şekilde bulaşmalarına sebep olabiliyor. Öncelikle zaten mantar bulunan, ki atasözlerinde bile vardır, rutubet işte insanı öldürür şeklinde ana fikri olan konuşmalar, daha doğrusu atasözleri mevcut. O yüzden bizim rutubetli yerlerden uzak durmamız, evlerimizin havalandırmasını düzenli ve iyi yapmamız gerekiyor. Bunun dışında da küflenmiş kıyafetlerimiz var ise, ki dolapta bazen bu şekilde rutubet dolayısıyla kıyafetlerimiz bile küflenebiliyor. Bunların giyilmemesi gerekiyor. Onun dışında da kesinlikle bir diyabetimiz varsa bunun kontrol altında tutulması, yani 3 aylık şeker takiplerinin normal sınırlarda gitmesine özen göstermemiz gerekiyor. Ve bu tarz uzayan semptomlar olması, antibiyotiğe dirençli durumlar olması halinde de bir hekime erken başvuru öneriyoruz.